Ikenga Richard. I'm sure a lot of you out there know me. Today wey be Thursday na black day for Nollywood as another legend don go to the other side of the world o. As I see the news, I no believe am, I no believe am. Nollywood, wetin don dey happen to una? First, Mr. Ibu slump, but him time never reach, so him wake up. Chiwetalu Agu follow, later say na village people dey follow am make dem kill am o. We never even finish Genevieve Nnaji matter, say she don enter kolomental stage. This news come land, come hit us again. This one happen today wey be Thursday 12, after him slump two times. The third one, him no make am. My people, e no easy, e no easy. This one pain me, this one pain me. This man, Gbenga Richard, na actor wey everybody sabi before sickness come make am no dey show face for movie again. May his soul rest in peace. Before him die, video come wey him dey beg people make dem try help am, because the matter don pass am power, say him slump two times. The third one na him no fit make am again. Chai. Make we pray for him soul. Also, make we pray for all Nollywood actresses and actors, because wetin dey happen to them, we no dey understand again. Today you go hear say na this person, the other day na another person, the next day na the other person. And some of them, in fact, most of them dey sick well well before dem die. Wetin dey cause am? This thing no dey like this before. Wetin dey cause am? Okay, see this one. Ashley Nwosu, yes, a liver disease. Okechukwu Jeku, heart attack. Prince James Uche, diabetes. David Mella, undisclosed ailment. Wetin dey happen to our Nollywood o? Now the death don dey plenty. Make we pray hard, because we no know who be the next person. We see this one, mental this, mental that. Wetin don dey happen to Nollywood? Abi una don carry jazz enter there? Richard Gbenga, we miss you. May your soul rest with the Lord.